Mina mandideni muzanga mona muntu akunena kuti ine uyu ama ni nyasa ine uyu makuti ndimfiti ama uluka daylight wizard witchcraft musazi wezinazo musango muyangana kuti he wizard witchcraft ati chemwali tsopano mukufunika kumchinji kwachitikanji ndiyankhuleni Rena, yes, meaning ndikalowa live you come papaneo pacha. Even if you don't have anything to talk, but you can just join and put yourself on mute. You know, it's so much funny. I love it. I love it, Nsanami. I love it because for people that followed me with Pido International page, I have been telling you, everybody is a celebrity. So the way this Black App is doing, giving an opportunity to everybody, the Black App, there are people who gift. I gift you, you gift me back. I gift you, you gift you back. You get it, yeah? But you don't have to force yourself. Because those people that like forcing, gifting, they have it. But if you don't have, just be on the panel. It's also okay. Tiamiko Faneji need you. Oh, all right. I'll contact you when I am done. How are you doing? How is Tiamiko Faneji? Nelson Madimba, hello mama, I see you sister. Thank you for joining Nelson, appreciate you. Please kindly share my live. I am here because of a post that I posted. It must be a day ago. You understand? It must be, yes, thank you Rina Fraser. You are doing a very commendable job. That's a place to be, to save a papanel. And also aja ama duwana aja. When you find somebody in a page who will be saying Pido ama tukwana, just muzingo yanka unakuti Pido mukampeza ku Black App. Ukabwele papanhero ukamuze chimina na kutukwana. Because antu ambiri amaononga mbiri. Kumuonongera muntu mbiri pa chintu chimene iwo amapanga. That's why ndabwera panopo. Pankhani ya Abiti Chimtolo Natasha ndi chawanangwa. Ine nkhani ya Natasha I posted pano. Sina pange posting ngati ndikumunena muntu. Ngati muna panga lead my post, I said antu amene mwaberedwa congratulations because sumumva. The reason I posted kunena kuti antu amene mwaberedwa congratulations because sumumva. With Pido International page, Pido International on that page, Pidoyo kumene kucha have been telling people and warning people. Amalawa amene mukufuna kumapita kunja. Please, there is no harm in asking you a question. Ika spirit yaka kumafuna kumati ndifuna agent ndika spirit of laziness. You love shortcuts. You want to do shortcuts. So it's easy for everybody to come and lie to you. Now, Ineo, I have known many people who are scammers here. Odi, they have even a huge following. I have known Odi amatandiza antu. I have known, but Ineo, ndimaziwa kuna kuti hawa watu so tandiza antu hawandu kuba. Ndimaziwa zimezoso. But you never see me coming here kuzaya nkula because there was a time when mene nabwela pano kuzaka mpakani ya muntu moza mene Malawians believed in that person. And the Malawians is still believing good that person is like that. Come I tell you, the way I know that person is different. So after that, I decided, I am not going to come here and mention like I'm ruining somebody's reputation. No, I am just going to do me. Because many people were thinking my content of Pido International was to gain fame. Ineo, I do not want fame. I want people to be held accountable. That was if you understand that page. But if you don't understand that page, you are still a dead walking zombie. But if I tell you the truth, that page of International, it was kusegula na me too. Amalawi ambiri ningati dead walking zombies. Amalawi ambiri they claim okay, I am a holder of PhD, but I tell you they are educated savages. They literally don't even know what they are doing. So, Amina Napanga understand page manager. It was like that. Now, Tibere Pankani, Yan Natasha. When I posted that and I said, to many of you, amene mwaberedwa congratulations, why? Ndinkani zambiri,
Amalawi simuchedwa kuyiwala. Panali nkhani imene inachitika mada kuchinguwo was involved. Anabwera nkuzauza anthu pa page pake. Kula ineyo ine ndili ndi anthu. Panali ana ina anali okwana 19 amene anaberedwa ma $1,500. Not only amenewo. Anthu amada chinguwa amene anapanga recommend nyamata uja ngani inali ku court anandibwerera nasegula. They have a file in organization kwathu. They have a file organization kwathu. So anthu amene mmandipanga understand with that page. Oh, I wanted ineyo Pido International nkuima pa chilungamo because we as people timanena kuti nobody is above the law, but I tell you even in mapeji ambiri mmene anthu iniyo muli mapeji ona kuti amapanga promote breaking law, kumupanga support munthu amene wapanga break law. When you know a sin and you keep quiet and you support that person, you're part of that sin. That's why I'm here. I'm not going to be part of this sin that is happening between Chawanangwa and Ndani Natasha. When I posted that, I was going through comments. Amalawi mumatauka mwika muntu chifukwa choti wina wake waika comment kuti Pido ndio tukwa neniso mumakaika ndicho tukwa nadi chimenechi. Yet kuti mufufuze kuna urikode potukwa na kuchina mbika ndicha muntu angangozuku ngwamba pacha kuti pako. As I always say kunena kuti kumwe kuchaso si kutukwana mukuchula chiwalo otukwana ndamene apereka chiwalo chicha. Alright, inuyo mungochichula chifukwa chimene chichi chinaperekedwa kale ndi amene anapereka maina. So amene apereka maina uja ndiye utukwa nayo ka. Not inuyo amene mukuchichula po chibwereza chiwalo chichi. That's how dead walking zombie fair Malawi we claim to know. None of us knows no shit. I'm allowed to say none of us knows no shit. Then if you follow properly with Pido International has been saying every Malawian is affected. Yes, including you. You who think you're better than anybody. You're not better than anybody. That's why there is that word. Nobody is above the law. You're not better. But you do not want to understand. Now I'm here. I don't want to be part of the scene. Natasha. I contacted Natasha because I really wanted to hear. I heard you know nkani many yalimbedoso could talk to someone. So nkani many yalimbedo could talk to someone. I think the talk to someone part is the woman. I mean Anna Pesiko una kuti analiso celebrating. Echifuka ineyo I'm blocked. We are blocked because nkani yamai mpinga njira. Because ndinali ntaima pa chilungamo azima yakudanda loti yayi. Amai yawawa amakonda kuachingira anthu. Muntu asapempheka anthu amabwera mkuzati umukupemphera nji yeyo musanga kwanisi zonse. Kodi uyu ngati akupempha iwo achimene amabwerera ndi chani kuzapanga nde ine nditaitana kuti mubwere kupeji kwa kamza yake kumene ndanyelera tumboma pechija nkusowa iwaja nkuima pa ntunda nkumapanga celebrate muntu bena sungangoyeneka umpange muntu ataki you hold this one accountable, you hold that one accountable. What for? Everybody should be held accountable. Yes, inu mufuna kunoti anthu azipanga black malamulo ifo chonoti ine ndimathandiza anthu, then you want to get away with it chifukwa choni mumathandiza anthu pamene deep down ndinokuba sinothandiza anthu. What is it? Tini tizima pa chilungamo. So ngani ina post kumene kuchi nde ine I heard kuti nditawerenga ndabwera pa page panga ine sinamuyankhule munthu kuti ine ndayapanga atake anthu amene amapangawo chifukwa munthu corruption sapangeka. Opanga corruption plus uyo opanga opereka ndalama uchi nosenu muli molakika. You get it? Nosenu ndinwa satana. So ngani ndita invesera kuti Natasha wamubera uyu ndalama ndinate ina anthu ambiri ama ndineyo ndinotukwana sinatukwanepo munthu asatana mfiti zotamba ineyo munthu amene ama ndineyo ndinotukwana ndi mfiti ngatasali mfiti ndi okuba ngatasali okuba ndi law breaker ngatasali law breaker munthu amene yende kuti amanyenga zikaza inake mu office olo mu office munthu anthu amene akuba anthu amene amandida ineyo na munthu amene amandida ine muzamona munthu akunena kuti ine uyu amaninyasa ine uyu mwakuti ndi mfiti amauluka daylight wizard witchcraft muzaziwezi nazo muzangomuyangana kuti he wizard witchcraft. And I don't mean no harm to no shit to nobody, but you must not breaking law and me keep quiet. You were wouldn't because you are not above the law. Duenda ndizimenda bwiri apa. I spoke with Natasha because ndikuziwa kuna kuti her side of the story need to be what listened to. Ndamufusa kuti ndakupezani kodi
ngani mena kuti munaba 3.5 million inakhala bwanji cause ineyo ndakhala ndikunena kupita international kuja kunena kuti Malawi amene ali kunja amene ambera Malawi amene ali kunja ni fiti. So I want to understand kuti ku Germany iye 3.5 million sindalama. Even in installments you can finish it. Ineyo within 6 months nda save up 100,000 2 million imene nda save. So munthu amene uli dziko la kunja chokusangalatsa ndi chani knowing kuna kuti ku Malawi ndi dziko loti munthu atheka even kupitira kwa singa kukakuloza kuti ukakanika kumbwezera 3.5 million yake. Ndiye ineyo I love humanity. I contacted Natasha. I said ndimve mbali yake kuti chikuchitika ndi chani. You understand? So I contacted Natasha. Natasha anandilembera izi ndifuna nonse mumve. Ati china ichi ine ichi chimandinyasa yetu ndemfitizo kaya nsumziwa ndi anthu amene nimanyasa ndemfitizo tamba kaya. They are useless people. You dead walking zombies. Si anthu alipo munthu amene amanyasa. So yolo ine ndi munyasa yeye amasiya kunyeni kumagula ufu. Iyeyo ine ndi kumunyasa. Munthu angamunyase munthu. Can't you see kuna kuti anthu okufa manena akuyenda ja kwangu sakuti kwayika mu coffin ndukataya ningati amene wawo. Munthu angakunyasa. Ine pali never can't stand kumene kuti munthu amandinyasa. Pali bene munthu amene angandinyase because adalengedwa mu chifaniziro cha Mulungu. And the very same God they claim to know. They know no shit. God sees the heart. God doesn't see the outside. Koma ife anthu opepera ife amene tinapusisidwa nkupasidwa Bible imene inalembedwa ndi munthu ndikulitengera pa ngongo pa ng'ong'o ndikumapezeka kuna kuti tingoti nayo yakali. The kingdom of God anzatu akumanga maziko anawo pano paziko lapansi nkuwasira akafa akapita kuli chete kuja zizukulu tuzi onse nkumapitiriza legacy chuma. Ndi anthu ngati awawa muzizwe kuti ndiye mfiti zouluka ndine nazo kaya. Yetu amanyasidwa ndi munthu zawo. Ndi anthu aja amene apeza kuti even munthu olumala amakampanga nkhanza. Even ngogo kuti ali ndi dementia amakampanga nkhanza. Afita ake ndamene oka. You get it? Yetu ka mukangoona muzungu zoti nangu mphuluputu. Daylight mfit. Ndipo muzipita ukapanga zoom. Mukapanga zoom ndikuti muziziwa kuti hayi nchifua madana ndi uchi. Yetu. Alege ndamene njala yapola. Tell feti kuti mawa uzimu muchonadi. So nkhani ya Natasha ili chonchi. Ndita muyankhula Natasha, this is what Natasha wrote. Natasha, because I really wanted to understand. I am one of the this is. I will read for you this one. This is what Natasha wrote. My evidence alipo also. You get it? My evidence alipo. What I have discovered and I've been saying in Pido International page. Amalawi ambiri sumumvesa. Mumakhala over excited with shortcuts. You know why I'm saying that? Napangapo recover ndrama yansika na wina wakingata kundonera papa aika comment. Kuno kwa America 2 million. And when I contacted the guy to understand with what the girl was telling me, sana mvesa. But recovering ifo inazo uri nyamatayo anangomutengera advantage namusa apereke kupanda hapo ndika munenera ndipo ntaka munenere ndineyo kunoko kwa America kukwauza kuucho ngokuba address yake everything I had it. Amalawi first ose chine chicho sana ndipasa. He gave back. Amene onde a Mr. Longwe agunoko kwa America. He gave back. Kumpasa kumbwezera 2 million. Koma what I discovered. Inuyo amene mafuna kupita kunja inu you are a problem. Amalawi ino amene mafuna kuti muchoke ku Malawi ndikumamfusa wina kuti unapita bwanji kumeneko. Ulibe link yopitira kumeneko. Mindset of corruption. Mungoganiza za link. Because that's how our law is like. For you to get help, you need somebody to link up with you. Zoti into office ya wina aliyense opanda ndalama, wandalama, you don't know it. Ndiye munazitenga kupangira so ndima office. Wawa antu akunjawa, they are different.
ali Malawi momwe. When you walk in the office and you ask a question, ndikufuna ntchito ku Germany, ku Italy, ndifuna mumashipi, mapanga bwanji, ndikufuna kupita kujeni kunja, ndifuna ndizika kulopa, nikapanga apply chiti. Ali ndi zinthu zimene they will direct you. When they directing you, anthu amene aja, according to iwaja malamulo awo, chifukwa ndi amene angakupase visa, noti inu agent amene akukupusisaniyo. Kuchokera ku ujeni kuchani ku TikTok, pano pa Blue App, kaya ndi patipena pali post pa media pamene muli, akamakunamizani. Okay, let's go. Amalawi ambiri akamakunamizani inuyo. Ena aja nangosintha malo ovutikira. Zinthu zawo sizinakhazikike bwinobwino. But then they cannot do anything. What do? They find a means telling you, ndili kuno. Ndibase ni mwakuti ndikuthandizani mbwere side yako. It's a hustle. Their business, amapanga business. Koma pali ena oti amafuna kuthandizani muchoonadi. But then akumana ndi munthu amene sana kapange mitima ujeni yake aja ndenkhani ya Natasha. Ndibwerere kunkhani ya Natasha. Let's go. Cause tabwera nkhani ya Natasha. Ine pano ndimapanga remix. So, tieni, let's not get out of topic. Natasha. Ndamufusa Natasha chuchitika ndichana kuti niyo munaba. Because there's somebody amene anandisina khutu kuti koma Natasha ayitu sikuti anaba. Ineyo ujeni munthu uyuyu Natasha. Mwina kapena zangu muvuta. There's a message, a huge message. Imene somebody anonymous anandipempha kuna kuti please can you contact umumve mbali yake, then you take it from there. Awandana ati Talifayo. Atalifa iweyo ndamene uli Satana. Wanimve? Satana, you can't call somebody Satana because of outlook. Iwe mfiti wa muntu yotu ouluka yo. Ndiwe mbuli kumene, can't you see? Ndiwe mbuli and useless at the same time. Uli ndi mpumpo nongolo mamina mutu. Can't you see? Iweyo you never heard at once, don't judge a book by its cover. Before you need to read the book and understand what is in the book. Wanimva zimene ndikubwera pano kuzaya nkulu. Chimene wanda unachopanga cha Satana ndija. Let me tell you, usatana ndi ujaona chitika kuchikangawa uja kumati usanka uje nzama bodza upita uzikapanga kodi account abantu amene uzikauza nthu amene cha usatana. Ndikumana miza dziko lose ali ndi ma information ora tuze bwino bwino. Wamva? Usatana ndi azibamba mema tawo ana obereka okha ukala wawo omwe kuthawa. Wamva? Usatana ndi umene mmapanga inu you fail to hold account abantu okuba nzipatala mulibe mankhwala. Ndiye usatana umene usabwere pano kuzanduza usatana ifanda limbata tu. I'm exposed. You understand me? Double level two pa tupipanga more enough to make my own decision. If it's against the law, boy, Satani manga ndiri kundende. Satana ndiwe amene supanga understand what is the meaning of politics. Umatenga nzako akapita munsewu. Kubaka kufuna ukapanga demonstrate. Ndikutenga chiwanje kumaka akhapa. Ndiye Satana ayo kai. Tachosa ni mamina mponongolo mmutu. Amalawo upepera inu. Amalawo ompwambwana inu. Zisiru useless. Olombuli yoso ali bwino kuposa anthu amene anapita nkalasi. Zisiru za anthu izi. Mango nuka nsete ndi mmutu momwe. Nonsense. Get out of my page. Okay, so let's go. Usatana ati mutaini. Uyu aziwiretu ndi azibambo topusa aja amene akuonongesa dziko la Malawi awawo. Ndi nsete za azibambo amene akuonongesa ujeni anthu a dziko la Malawi awa. Still useless human beings. Ndinkana panopo nzipatala mulibe mankhwala. Omwe aja kumabweresa manifesto kuti azibasidwa ndi ndalama ma 500,000. Koma nzipatala mulibe mankhwala. Kumamiza anthu akanika kugula chakudya. Zisiru za anthu izi useless people. Very useless. I am educated. Mbuli izi zopita nkalasi. Very useless. Kodipo blockira pa jandi pati. Panopo sinalawe ponda blocka munthu. Uyu akhale first person. Let me block your ass. Blue App, how do you, cause masiku anondiri most of the times in TikTok, how do you block? Inantu awawa ampawiwa, awawa, you're not in my life. Not in my life. These poor people, poverty, get out. Poverty, get out. Idiots. Get out. Not with me. Don't follow my page. Ampawi nyama mina mutu, don't follow my page. I'd rather have 10 people who understand this meaning kunena. You understand? Not a galum fit and hokupa inu. Nkumazona ngati kunena kuti you are on top of the world. Get out, please. So, uyu ndi Natasha kuti pido. Mundimvesesa eti munthu wokuba. Inuyo mungu ndimvesesa zimene walemba nditamufusa. Wanena kuti pido, I agree. Akuvomereza. Sana kaneti munthu wokuba tu amakana. Kulito anthu amene kusonkhesera ujeni kumusonkheresa munthu kusonka ndrama za ujeni ndrama za chani
kusonka ndalama za ugent za munthu mphawi kuisonka 3.5 million kutenga 350,000 ndi kumpasa mphawi uja. You understand? Ina ichi ndikuika nthumba mawo kuwafusa usavomera. Uyu amene tikumunena pano Natasha kunena kuti wamubera chawanangwa wandilembera. This is from iyeyo Natasha. Ndendabwera pano kusapanga clear chifukwa ndikufuna anthu amene mwalowa kuma comment section kwa post yanga imene ine sina munene Natasha, amene mukunena kunena kuti Natashayo ali ndi oyipa, ali ndi wokubadi ndi otani, ndimafuna nonsenu mutanditumizira evidence kuti ine ndikhulupirire kuti munthu yidi kodi kuipa kwake ndi kumeneko. Pali enaso analemba kunena kuti ali ndi mlandu ku Germany. Anthu amene anjawo tatiyeni tituluke, tiyeni tisiye kunamizira anthu. Chinthu chikachitika, let us talk the true talk cha munthu yo. Tisango namizira chifukwa chona kuti we are enjoying kuti munthu uja is being pulled down. You understand me? Vendor, my vendor, thank you for liking, thank you for power tapping. Appreciate you're doing the recommendable job mzanga nzanga. Ndiye akuti Pido I agree kuti ndalama customer anaperekadi. But ineso ndalama ndinapereka kwa agency yomwe imayendesa zonsezi. The money was not for me, it was for the client kuti apangiridwe ma process as in paperwork and other things. Well, she later cancelled the trip because she said she had my issues N and N. I informed the agency about it and they said amupasa. From April until now, I have been talking to the agency kuti amupase, but because agency ndalama sina ndipase, I was hoping kuti akandipasa ndimupase so customer. True ndrama inadusa through my account, ndipo ndizoona disindi kukana. The issue at hand now is that I'm being dragged because I am a middleman of which I will never assist anyone again. Thank you for you realize they can even terminate your life, these people. About the Maulendo, in fact, I do not want anyone to flock in my inbox again. Kuti akufuna link, I will never do that again. At least now you understand, and people were saying kuti inendini wa jealousy. This is what people do. The money was sent in my account but sinaje kondalama zimenezo. On the other hand, Carlo is a very good woman and knows her job. It's just unfortunate kuti lifandi ndiyomwe ikuchedwa. Also, ineso, I did my part like I said, to get the money back. The customer has been patient enough waiting, I understand too. But also, I add my part to get a solution from the agents. Now, yesterday, wayankulana ndi agent ajafua ujeni ku Germany ko yafika kwa mashare anthu amene makhala ku Germany achi. Ayilowirira kuti uyu cha wanangwayo abwezeredwa di ndrama zake. So she contacted wa agency kuti last time you said uzimpasa 1 million, which was gonna be good kuti by now munakakhala mutamaliza. Chavuta ndi chani taona lero I'm the one being dragged ku chani ku social media. Uyu wamuyankha pa Samuel. When iye wamufusa, when is the refund? Iye you Samuel wayanka, I will take 3 months and done in installments. They send an email will respond with a structured plan. Now, inewedi, chimene chandipangisa kubwera kuti ndizankhule nkhani ya uyu Kaloyi kuma comment section. Kuli anthu ambiri amene mumakonda kuvomereza zinthu zimene simungozidziwa. I don't know Natasha personally. I don't know what he can do because I don't trust anybody. That's how I am. I do not trust anybody. I don't trust what she said, but I came here chifukwa chino I posted. Kunkati kucha ma comments anu ndamina ndipangisa kuti ndibwere ndizapange replies zimene yeye wayanka. Manivese said. But then, being somebody who has been a victim for a lot of stuff, pano pa social media panopo, ndifua chake ndabwera kuti uyuyu mwina muntu uja sana mumvese. Chimene chachitika ndichonena kunena kuti anthu ambiri mukafuna mumakhala ndi kantima kache kuti I want to go out. Koma inuyo sumufuna kupanga understand the process of you and an agent.
In another way, what am I trying to say? Natasha, si agent. Natasha was just trying to help Chawanangwa. Kutapite kujeremani ko. Now, in the process when Uja sent ndalama kwa Natasha, Natasha took the money and gave it to the agent. Ndizi mene ino mene you call yourself you want to help people. Muzakala mavuto, you need to understand this. Ugo between uzakubweteke sani. This is the story mene inachitika exactly ndi Madachinguwo. Madachinguwo recommended pa page pake kuti bwerani nditu nyamu uyu mpaseni ndalama uyuyu akupitisani kumene koko. Like kuti ye uja akumudziwa. Ndiye chimene chimachitika eti when people trusted you, Madachinguwo amathandiza ku Malawi. So people trusted him kuti uyu ndiye kuti zitekadi tipita. They end up uja mene uja agent uja nkuwajira so anthu aja ndalama. Now muone kunena kuti Madachinguwo pame papa is he been dragged in or kapena kuti mwakuti no, he was part of the scene. Chifukwa anabwera kuzalemba pa page pake like kuna kuti he knows the person. So ndinkani ya uyu Natasha in my understanding. But then my question is, according to my comments anu amene mukuchita ku page before, because with that post I'm going to delete it. But before I delete it, amene mukunena paliena mukuti anabazitenje zanu, paliena mukuti ya hii amene yu anapalamula mbinandu. Tandipaseni ma evidence so we should know kuti kodi munthu ndotani. But at the same time we have to know kunena kuti Natasha said you people should not go in her inbox. Chifukwa inu ya anthu ndi amene mumakamulowera. Ine izimene kunena Natasha I agree because I have a page. I had that page and I have this one. There's messages like this. Koma ineyo for example, sindidandaula because ndimaona nkhani zimene as if we are operating. We are registered. We are Pido International. Pido International is a registered organization. Operating timaziwidwa nditu. You understand? Timalandira nditu ma email akulikulu. Kulikulu komaliza kupanga register. You get my point. I sit down and listen to their story. Ndikuona kuti munthu amene ndingamuthandize bwanji. So I don't get bothered. Inuyo amene mumabwera nkumafusa kunena kuti muli ndi link yopita kunja. You see, I don't answer you. Chifukwa chona kuti ndakhala ndikuyankhula not only tsiku limodzi kambirimbiri. Inuyo ngati mukufuna kupita kunja, look for embassy ya dziko limene mufuna kupita. Tapita ni kumene kuja, there is no harm in asking a question somebody kumene mukafuse. Mupita ukatani, mukapanga school. Mupita ukatani, mupita ukapanga ujeni mupita ukapanga ujeni what we call mupita ukapanga mukagwira ntchito za nyumba, mupita ukatani kumene kuja ndi kumene atakupaseni information yabwino mukapanga apply even akupangani even direct how inyo mukafika dziko line yake lija to follow malamulo awo kuti mupange apply for paperwork. Mukamangoti ndikufuna kupita ku America amungandichanze zipita ku America. Anthu ambiri amene ali ku America ja munaona ambiri amanyamuka kumabwerera kumuzi ambiri ndiyoti akukhala mapepa lawo sana akonze chifukwa chana analowa nchamutu. Ndiye mukazabwera inuyo, do you think munthu amene walowa nchamutu ya alibe paper la watazaka 90 kuno ku America angakuze we kuti pita komwero ndilimene lili la ujeni? Komwero ndilimene lili la ujeni la ujeni la upito kalo kumene koko lawyer uyakuthandiza for you to apply for your paperwork according to what you went to that country to do. Sangakuze amalawa ambiri amabisa information because they are in competition with someone else. Amaiwala kuna kuti antife we are going different ways. Koma amapanga zonena kuna kuti iweyo na weso ukhale ndithu mu cycle yawo icha yoti iweyo palibe kuti ulowera kuti. Ndipo ke muzango ni sister amalawa ambiri, they don't understand this. When God blesses you, when you become a blessing, when God gives you the blessing, you're not supposed to be a pain in people's life. No, you're supposed to be a blessing. I tell you, kunena kuti palima blessings for example, when I'm posting some stuff, I'm encouraging someone who have to understand. I'm not posting things to make you go crazy. Upito kabe ukagule chintu chonena kuna kuti ulibe ai. Muntu wanzeru, you will ask that person. There's no harm in asking a question. Kodi weyo unagula bwanji means you find out kuti zinthu zina nazigula 2019, 2016, 20 chani because you have a strategy. You write down what you want. Exactly. If you don't want moyo wa shortcut. But ambiri, they don't understand that. Amaitengera social media ijapa mgongo, peer pressure, ndi kuti kupita kwa gule chimene wina wapanga post. Wina, ineso ndikali nacho, at the end of the day, they find themselves mungongole zambiri mbiri. Chifukwa chani, I wanna be.
I want to be like Wakuti. I want to be like Wakuti. You don't do that to your life. So apapa ine what I can say kunena kuti anthu amene kuposti ya Natasha amene ndinapanga amene mukunena kuti Natasha yo ndi munthu onena kunena kuti amabolo amatani indi makupemphani kunena kuti can you create out timve chifukwa ndifuna ndikuzenete kunamiziridwa bodza nkowawa. Kunamiziridwa bodza kulibe chinthu chowawa ngati kunamiziridwa bodza. And munthu amene uchakangoti wapanga drop misozi. We know kuti you cannot come out and give testimony about whatever you are going through or whatever yet. Hana pali comment apart. I know Natasha personally and I can vouch for her. She is a very good person. I should believe there were some misunderstanding and delays. She is a lovely lady. That's Hannah saying that she's a lovely lady. So kwa ino anthu amene mukuna kuti Natasha ndi munthu one kuti anabaina ati zitenje mzimayi uyu ndipo ndizoonadi ena mwafika point olemba kuti ayi amabanda amayi ake amayi akamusekelela ena mwafika pota ineyo eti I just want to clear out, don't involve anthu ena pankani zokhuza munthu amene wapanga akupanga zinthu zake amayi ake this if mulibe umboni koma ngati muli ndi umboni tabweresani. Ineso nzabwera panopo kuti Natasha uja ndayankhula naye maumboni nanu aja ndampasa ndi yawo akana atu iyeyo ati zimene zinachitike kodi chimene chachitika ndi chani timve chilungamo because ifeyo our aim is kuima pa chilungamo. 100 years to come we want to be here. Izi zizomangopanga mabozazi Malawians, the 4th generation is affected. Let us try to be real. Chifukwa chona kuti you hate Pitilani musango bwera ndikuzayanka kuti ndipo chimene chija chimatukwana ndipo chimene chija ndi chisiru ndikumanditukwana ineyo mukunditukwana ine munthu onena kuti sina kulakwireni mukunditukwana ine munthu onena kuna kuti sina kuyambeni koma ifo chona kuti inuyo mukufuna kuti mumve kukoma kuti Pitilani uchade apitirize kutukwanidwa ndi anthu and you feel like kunena kuti that's normal. That is normal. Inuyo kumakhala kuti mukuzitemberera cause personally mumakhala kuti Pitilani uja simukumudziwa chifukwa kumudziwa munthu nkukhala naye mwanimvera ndi ambiri mumapezeka unawo kuti muli mavuto not knowing kuma messages amene mwakhala mukuyika ma comment amene mwakhala mukuyika mumachani mu comment section mene ndofunika kunawo kuti tizitolere. So nkhani ya Natasha ili chomwecho misunderstanding ndi imene ili apapa anampanga contact chawanangwa kumulongosolera kumano chawanangwa ayo zatenga nthawi ine yake not blame chawanangwa ndramayo ndi yake nthawi imene anapereka nthawi imwe amene kambwezera ndramayo ndrama zodi zatenga nthawi chifukwa ngati if there is no process of any paperwork that was done I don't see why the agency could take this a lot of time osambwezera munthu uja even in installments. It is even good kunena kuna kuti mina napanganana kuti okay tibweza 1 million tibweza chani anakhala kuti at least ayamba kuperekako ndrama yondi yake. That's her own sweat. That's the sweat. Give it back kwa mwini wake. Siyano ndimezi kumakhalira. Remember, si okawa iyai muli ndi chisimo anthu inuyo chompanga trust ndakhala ndikunene niyo kupidwa international page. Don't even trust me. Mukangomona munthu kuti uyali pa page amathandiza you trust that person 100%. Ndakhala ndikunena I was not even talking about only me but I said wina aliyense in every page you see people get helped. You can't trust nobody with your money. That's your money. The best way to do is you take it in your own hands. You know, when you read my Bible, you go to Jeremiah 33 verse 3. It says, ask anything in my name and I'm going to give you. Not only giving you, but I'm going to show you the great and mighty things that you do not know about. Now, come to think of it, instead of understanding that verse, okay, I should ask anything in my name. Now, you are standing. You're asking somebody now. You're asking people now. Do you have any link of somebody who can help me to go to Europe? Why are you doing that? Why are you doubting yourself? Because that verse directly talks to everyone. You have money or you don't have money. Ask anything in my name. Meaning you should close your doors. Pray. Talk to your God. Pray. Ngati umapemperadi. Muuze mulungu. Ineyo. Mamunonga.
anapemphera 2004 Kaolira Mountain. Ine mapita ndi pakapa mbali pomwe papa. Ina from a Catholic family. Ni makapa mbali yaka mapemphera ine ni mapanga yonje. Kumuyangana kuti apemphera akayamba speaking in tongues akupemphera ine kumaseka because it was something that is new to me. He had to get serious kuntukusa kuna kuti you need to be serious with me if you want to be in this journey together with me. Because of what I'm praying here for. It's our life. It will be our life. Our future. I don't remember him going to anybody. I remember him 2004, prayer and fasting, going to Kaolira Mountain, holding his guitar. Me following, let's go. The whole community was saying, I'm Akatani now, I'm Akatani. They never knew. We were praying for what he asked the God. And that's exactly what God gave him. Nobody, but what God did. If you really trust and use that verse properly, Jeremiah 29 verse 11, for I alone knows the plans I have for you. Plans to prosper you and not to harm you. You will not, where you go around and look for a second person to be your go-between. What I know what God did. God directed, connects right people to my husband. That helped him. May his name be praised. When you read the Bible with sober mindset and understand it, you don't even need a prophet. You do not even need an agent. I call them agent of darkness, don't I? Don't I? Because you want to go to anapeleka ndrama through Natasha's account. Natasha anatenga ndrama upeleka. Agent kuchi. My agent mimi niko kubisa ndrama. Si Natasha. That's the truth in kani imenira papa. Natasha even explained it to the girl. To amini cha wanangu. Kuna kuti ineyo tu si ineyo ndrama inkana kupasa. So because Natasha ena alemba Natasha ayo akumanga nyumba. So Natasha si akumanga nyumba ifo jona kuti there's 3.5 million being owed. No, come on guys, we aren't going to do that. Agency yindi mene bwezi ndramayo. Fine. Chifanda mena natenga ndrama. Chifanda mena na kuti no tithandiza. And they said no tithandiza nala anthu okwana 5. Kanga tena wanapita. Chifukwa uyu cancelled. Ndezi nakhala pamene popo kuna kuti uyu because anapanga cancel ndrama ibwezedwe pamene panabwerera vuto. You understand? So ineyo nkani ndikungoyilongosola chifukwa chonena kuti anthu ambiri kuma comment section. Anthu ambiri kuma comment section, you are dragging this lady. Kunena kuti ndiwoipa, ndiwokuba. Anakuberanishani. Nene ngofuna ndiziwe. For all we want is evidence and the truth. Ngatana badi. Abwezi. Sibasi. Ndiye ndikupezani kuma comment ucheni kwanu. Kuma inbox kwanu. Sima kuma nonsa muna bwera pano. Ndiye nkhani ya Natasha ndimene yoyo. Ndalama zona tenga siye, there is an agent. Imene mapanga zimezo. My agent of darkness, the go betweens that you ask, do you have any link? Ineyo ndikupasa any link. A link aja akanike kukuthandizani. Ndiye mubwerere kwa ine musika auza anthu kuti pido chana ndibera ndalama. Ndizimene ine ndimakuza ndikuna kuti there is no link, but there is offices. Yes now. The wise, the educated. Mukamatoona inafe basi nangasi mukamatoona inafe basi talemba matatu chonchi basi tabola chonchi for doing what we love, we do not harm anybody. All you see is decline. Koma anthu opanda tatu utani mukamaona mu you see kunena kuti awawa ndiye tikadusa ndithu even ku kingdom of heaven tukalowa siyonje. So I'm sorry to disappoint you. Anthu amene alibe china chilichonse, they are devils at heart. You see these tattoos that you see with me, all these piercing, that's what their heart is, pierced, tattooed. Everything is inside there. But while us, here inside here is beautiful. You understand? It is beautiful. You will see as I'm saying. Let me see. You understand? So, tadikina nikae panali ucheni voice note ina yake imeno napanga yeyo. I don't know if ngati nazitumizira naitumizoko.
Just hold it right. Okay, I was trying to send. Let's see if ingatenga fike. It's easy as that. Go to her, write her, whatever you can do, write her, tell her Natasha is not entitled to give you the money. If you are entitled to so just wait, A, B, C, D, E. Explain to her. Explanation is better than Ungo Kala. When I wear community, I go to the community, and I don't have time. I don't have. I'm a very busy person. I'm a very busy person. Into the message, that one is not my problem. See problem yang and the problem yago. You have chosen to read the message mola quicker. And the message jega go figure. But the soon and vetete umafusa about the phrase. Then I know very my message younger. I never said anything like it. I never said anything kaya kudani. I'm trying to protect my image. Chifodo and family or say I'm in a gray eye in a jananga. Sana bwili mnyumba wanga. Anajua kwa Facebook. Kwa Facebook ine, ndima mendo amezea ma business yanga. Or wouldn't career successful the way I am. It's through social media. And ndima ajua through social media. And I'm I should be a successful woman. I can't lie, I'm successful. Business yanga ine. Ndimene na ndibereta unogu. And homwe na mandibanga support. So good and home, I just has a bit of it's very bad. One can choose to lie. At the end of the day, one on get video no matter what. And the decision that I've made is final. I'm no longer involved. This is an example where I don't want Claire Damuza, Richard Damuza, because those people were waiting for me. When they come here, I should assist them. Manyumba, Kajani, Gomagla, Damuzo. If anything, you can always tell me. You can never be stranded. As long as anything to do with Zama Orenda Unogo, in count me out. And Tana Sonda was also putting count me out. Anything deal with Caro. To find out that you send to Funa Zoti Pamawa, because of another person. I don't want send Funa. And the best way that I manage, I wouldn't want to have a guy is can in earlier fresh or go to a sign now. Or look how wouldn't you feel bad. Kubeza 1 million you could be here. Kubeza 1 million you could be that. You cannot tell me who to go and drama when you 2.5 million or 1 million. At the end of the day, you have Jan, you have Anna, all those other museum. It's not even up to 100 euros. This kind of thing is not fair. All the way you end in here, it's not fair. If I can back off, what it's all because a woman of say, hi, Natasha. Money cut is about time. Because I'm at a manager if I spoon. Spoon you also 1 hour 50 watch or 100 watch, even 20 watch. And I'm at a because you are not doing the right thing. You're not doing the right thing. You know? Someone to car within the company police and time manager would not move up on the win. Or my nation was like, Montoya, it is just too fresh, like 4 or 5 days. This is a pair of combat. I come and to Awawa and Hawawa. I mean, I can't hire that from April to July. When I see when I was in front of my young, I'm born Vega. Days it is this. You see? So, I know, many done any now.
I don't think it's anything place of gospel amene mfandi ngati ndi ankoleso zina mwamba kunena kuti ndankola zangu. So uyu ndi Natasha amene amalungu solera anthu amene akuyeneka abweze ndramayo. Uyoyo chawanangwayo sakudziwa. She was standing ngoza anthu achatabweza ni ndramayo. Mpaseni mwini wake ndramayo. You understand kuna kuti munthu isi kuti ndrama zo zili ndiyeyo. Tambwezereni munthu yo ndrama. And uje ndi apakale uyoyo chawanangwayo sakudziwa kuti iye iso is part of kuti akumuthandiza kuti ndrama yake ibwerere and she understands. Komano as in I listen to the story pamene ndikuna kuti anthu ambiri amene amapanga anthu ambiri amene amapanga comment kunena kuna kuti ineyo sanandibera this and that ineyo mwakuti amatanthauza chani ndi pamene timafunsa maumbonano acha ali pati. Do the right thing osangovomerera ifo chona kuti ena ake akunena kuti anaberedwa ndiye inunso mufuna basi mungovomerera because ndingati macheza akoma ti munthu amene timuyaluse munthu amene timike pambanganda sibwino mumazilanda chani madaliso. Tunkhani yake ndi imeneyo ndemwe koma nonse amene munabwera pano mukhale ndi siku lopambana. Inu nonse inu achina Juliana ndofunika mzibwera ku TikTok kuku. Osabu ku TikTok tiyeneka tisikhala kumene kuku. Timakhala tonse kumacheza papanelo pachi. Masiku ano kulibe socheza pa WhatsApp. Tiyeni mzibwera ku TikTok kuku tizicheza kumeneko. Ndizi kupanga ni share ina ku WhatsApp. Mukabwera tili tonse papanelo kucheza kumeneko chako. Ndiye basi tu nkhani zake. Let love lead basi. Mwakoma nonse amene munabwera pano. Bye now.